luton el vi karaj mikoj dotimamatene mi faris videon en la franca kaj mi diris al mi mem kial ne fari videon ankaŭ en Esperanto just por montri kelkajn novajn aferojn kiuj euh, helpas min kuri do ekzemple mi havas lumon do aŭ lilon por kuri ĉar oni ne povas vidi multajn aferojn.

Do nestas uh, tre longa video mi jus volis montri kelka in uh, aferoin char lasta tempe en mia lasta video mi diris che mi uh, acetos shuoin por corrido mi acetis uh, alia in aferoin ka estas bona por di pezen mi proximo me cu curas du foie semaine kai uh, charkao kvin kilometroi uh, ci ci u yes <laughs> es tas la metno do ne estas vere facila si paroli uh, anda mia po telefono do estas ciu por hodio mi diras salvi uh, dis la revido kara mi koi dis